vaata mind ainult ja seened. Ja siis nende teemade kokkuvõtteks siis valmisid me paperikandjate sellised tööd. Rahvakeeli tehtermend. Mündi perekonda kuulu mitmeaastane rohtaid. Kandiline paljas varas tehetitlikud. Õisik tihe roosa tõied. Valjuneb maa aluste pösunditega. Viparvindi teera, ta musta palandab palju, aitab unepuudese korral, tevendab kõhu probleeme, aitab peavad vastu, inimese lõhu vastu, südame rohi. Näite ka seda rekke, kes teile sa nii vahvalt ja keediga valjate sellise kuivakatud tee pakki inimesed siis. Teekummel kasvab 15-40 sentimetri kõrguseks. Lehed on pikad ja kitsad ning veidi sulgijad. Õie lehed on valged ja õis sees kollane. Kõrmel on väärtuslik ravimtaim. Kasutatakse seda eelkõige tema põletiku vastase toime võttu. Teda tehnikat tarvitatakse ka valik ja tundliku maa korral, samuti ka kergema ravuna. Tavaliselt võetakse seda sisse taimeteena. Ühe teedasi kohta võetakse kaks teedusikka täid, kõrvatatud kummel öisi. Kummel on rõmi ja maailma tuntud ravim taim. Säilile leed on kollased ja ümmargused. Vars on pikk ja peenike. Ravimiseks võetakse öisi. Saia lillega ravitakse kogu kõvetiku. Lahusega tehakse kompressi haavadele ja haigetele silmadele. Saia lill on väärtuslik. Pärna õis. Pärna õiel on kollased lehed, mida kasutatakse, ravimiseks. Kurgu valul on Pärna õis suurepärane. Pärna õies saab teha teed, mis ravib palaviku ja kurgu valu. Meie pole Pärna ja teed tulnud. Pärna ja teega ei tohi liialdada. Meie klassis tegi seene raamatu. Haril kinipuravik. Haril kinipuravik on üks otsitamat sõgi seene, mis kasvab nii okas kui lehtmed selles. Tal on kollakas kui nii tume kruge pall. Seene liha on valgel. Ega muuda rõike kohal väärani, on meeldiva lõhnaga. Kivipuravik on väga hea sogisem. Kivipuravikku ei pea kupatama. Tegi Tšadine Liidu. Männirisikes, kasukoht. Männikud ja männise kaavitsad. Enne sõlmist vajab keeldimist, kupatamist. Seene liha kaunis, paks, kahvatav kruul, tuletavalt kime. Üks tunnus on mõrk juba ära keskel. Männi risika ladina keele nimetuse. Lactarius rufus. Hea sõgi seen. Tegi Draco Henrika. Kuuse risikas. Juba on 4-10 cm. Jalg 3-6 cm. Üks kuni kaks sentimeetrit kõrgimõõdus. Silindriline oransikas punane kasvukohane. Kasvukoht, kuusikud ja kuusese kaavetsad. Söödavus. Enne söömist ei kupatada. See ka tiiad? Kukesed kasvab sageli ka kessuvest alatest mitmesugustes metsades, alates tammikutest kuni sammiku mennikutest, sageli valguskullastes kohtades. Kukesed ei vaja kupatamist, suure avarada selgisel, ladine käde nimetust, see on hellus sigaris.